أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتتيح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القوي بشيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وقال رضي الله عنه. وأما في الدنيا، dan adapun di dalam dunia, فالعز، maka bermula kemuliaan, والوقار، dan ketenangan, ونفوذ الحكم، dan bahasa kita tu napa, memberlakukannya hukum, على الملوك، atas muluk, raja segala raja. Nah, jadi di antara daripada keistimewaan atau buah daripada ilmu itu, di dalam dunia itu mendapatakan kemuliaan. Ya kah? Karena ilmu itu mulia, baandak di awak, ya kalo, dituntut, kemudian dibaandak di awak, yang di badan. Maka napa, orang itu diberi Tuhan العز, artinya kemuliaan. Karena ilmu itu mulia, berarti orang itu pun mulia dengan sabab ilmu. Jaka urang tuh kada mangaji, kada menuntut ilmu, ya kalo, kada mau mulia, kada mau mulia. Jadi nang mau mulia itu dengan sabab ilmu nang ada di awak inya. Karena ilmu itu mulia, maka urang itu dimuliakan atau mendapatakan kemuliaan. Nah, itu. Adalah urang awam, adalah urang misalnya gawian misalnya bausaha haja, mangaji kada mau, misalnya adalah mangaji menuntut ilmu kada mau, han, imbah itu ti handak dimuliakan urang, kada mau urang memuliakan, memang ilmunya kadada jua, kadada baandak di awak sidin tah. Nah, karena ilmu itu mulia, maka ya kalo baandak di awak sidin, sidin pun mendapatakan mulia dengan kemuliaan dengan sebab ilmu tadi. Nah, itu ta. Gawian misalnya bausaha tadi, handak mencium, minta cium tangan misalnya, cium tanganku nah jar. Kada mau urang mencium tangan, ya kalo, kada mau ya kalo. Inya kada menuntut ilmu agama. Nah, inya kada menuntut ilmu. Nah, itu bahasa kita tuh kada beilmu. Mun urang kada beilmu lah, dicium tangannya kada mau. Nah, itu nang mun urang sugih pang, nah, mun urang sugih itu ya tadi makruh hukumnya mancium urang napa, tangan urang nang sugih karena kasugihannya. Nah, itu makruh hukumnya. Pajabat karena jabatannya, makruh hukumnya. Ya kah? Itu. Nah, jadi ingatakan tu lah. Jadi kemuliaan, lamun kita handak mulia, tuntutlah ilmu, karena ilmu itu napa, menghasilkan kemuliaan dengan sebab kemuliaan tadi. Tuhan pang nang memuliakan. Cuma kita parantaranya itu tu lah. Nah, itu ni dinapa handak urang memuliakan lawan kita. Lamun kita kada mau jua, ilmunya kadada. Ilmunya kadada, handak kita ni nang ibarat anu tu kan, ya tadi, dimuliakan urang, dihormati urang, ya kalo, di bahasa kita tu kan kaytu ya kalo. Nah, itu. Cuma ilmunya kadada, kadanya urang memuliakan nah. Itu. Napa mun nang jahil? Jahil, ada urang jahil tu dihormati, dimuliakan, didudukakan di mana ngarannya, di titilaman, atau didudukakan di mana ngarannya, misalnya di atas kursi apa saru, kadada, kadada urang jahil tu, kadada, musti hina dapatnya karena kadada sedikit daripada nur ilmu itu tadi, kadada jua. Nur ilmu haja kadada, apalagi ibadahnya. Ya kalo? Maka urang baibadah ini syaratnya lawan ilmu. Lamun ilmunya kadada, berarti ibadahnya pun otomatis kadada jua, karena antara kaduanya itu baimaman, bamakmuman, العلم إمام والعمل تابعه. Ilmu itu adalah imam, pemimpin, sedangkan amal itu adalah maikut, menggiring. Lamun misalnya ilmunya imamnya kadada, maulah jadi makmum, maulah ada makmum kadada ya kalo, sedangkan ilmunya kadada. Nah, berarti urangnya ilmunya kada menuntut ilmu, kadada ilmunya, berarti itu kadada amalnya kena, kadada amalnya. Nah, kaya itu jua lah kita. Nah, cuma kali urang menuntut ilmu ni jangan niatnya handak pulang supaya aku dimuliakan urang, jangan. Ya kalo urang bisa aja memuliakan, oh jar, si anu tu rajin banar menuntut ilmu tu jar, si anu tu rajin banar mengajinya jar, ka situ kamari jar. Nah, ya kalo, jadi kita ulah napa yam yo, kepala tahlil kah jar. Nah, ya kalo biar aja dahulu pamulaan kepala tahlil. Mimpin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Jadinya, nya bisa menyatup, nya alim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kalo, ai inya tahu mengajinya. Amun urang kada mengaji, ikam pang pimpin anu jar, tolong pimpinakan tahlil jar. Napa jar? Alil jar. Han, salah dangar sudah. Tahlil jikir. Oh, jikir kah? Ayu jar sini aku mimpinakan. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Haknya panjang. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ila, ila, ila. Ila, ila, ila aja lagi. Jadi nang ila, nang bangaran ila ni cagat talinga inya dangarakan. Menyatupnya kada bisa pulang. Kenapa aku nih, nah, maka diingat belajar. Badiri aja lagi. Ampihan. Illallah ya orang. Ini akibat apa yuk? Gara-gara bungul kita nih. Ilmu kada mau dikaji, kada mau dituntut. Padahal gurunya banyak masih nang hidup-hidup lagi. Nang tuha-tuhanya ini kan sudah parak ini habisan sudah ya kalo han. Tuan guru kita Pahampangan. Mun bahari itu Tuan Guru Ghazali Rahman kan itu kan bahari itu kan ya Allah. Banyak sudah guru-guruan kita nang sudah diwafatakan oleh Allah Ta'ala nih lah. Nah, tatinggal nang kita nang ya nang anum-anum nang tipang lagi han. Kada sama lawan nang tuha. Ya kalo. Kada sama nang tuha. Nang tuhanya kada mau beramian, nang anum beramian aja hakunnya. Ya kah? Mun kada kaya itu dibawa beramian, bukahan muridnya. Ya kalo, bukahan. Kalau buhan ikam hakun aja mengaji nuntut ilmu, kaya apa caranya lagi ya kalo. Itu. Diingatakan lah, lamun kita handak dimuliakan ya Allah oleh Allah Ta'ala, jadikanlah awak kita ini napa ngarannya senantiasa berada di majelis ilmu, di majelis taklim. Nah, itu. Wal waqar. Nah, lain waqar tuh apa ngarannya? Ketenangan. Jadi ya kalo waqar tuh lain waqar nang jaga nang pasar itu waqar jua ngarannya. Itu. Jadi waqar artinya tenang. Coba lihati urang beilmu tuh kadada kalau kesahnya tuh kadada. Stres pang maginnya han. Adalah nang ikam pondokan bunuh diri, adalah di surat kabar. Ada, atau di medsos ya Allah, pondokan bunuh diri akibat karena apa ngarannya, misalnya putus dengan yayang ya. Ada, jangan handak yayangnya kada bisiannya, kasihan aja pang ya kalo. Nang kada katahuan, mun katahuan teh banyak ai sako. Iya kah? Nah, itu. Yu tanang banar itu urang nang alim, urang nang beilmu, oh mah liwar tanangnya inya. Padahal masalahnya sing banyakan jua sama. Masalah kita nih, nang urang awam nang kada nuntut ilmu, masa paling dua tiga buting itu gin merasa barat banar sudah. Asal ya kalo itu gin, mau kada dibawa apa ngarannya rising-riksing, apa ngarannya itu orang menyambat tuh repsing ah. Apa, napa tadi? Nah, kada ingat lagi nah. Reseng. Nah, itu han itu mengalih banar lah. Tadi itu menyambat tadi itu anu, reseng kah tadi menyambat lawan mamanya itu, tawakan mamanya am tadi. Bah iyam. Mun kada dibawa jua minggu kaina itu. Ya kalo, bawa aur buhan ikam ha. Handak ja nang di rumah ya kalo. Supaya ujar bahasa kita tuh keluarga, keluarga tuh amanan daima. Handak jua inya banaran jua, resing ah kata teh, refreshing ada. Nah, jadi tanang banar urang beilmu tuh, coba ikam lihati, urang beilmu tuh luar biasa tanangnya. Nah, itu. Kada kalso gelisah. Sabuting isinya puluh, ngarannya urang alim ni ada nang ribuan masalah. Ya kalo nang ribuan masalah tu kawa haja nang disandangnya, tanang haja, kada bahamuk sidin. Ya kalo ada kita ni sabuting dapat masalah, sudah hamuk itu. Ya kalo amuk, sudah amuk sudah, ikam kada tahu lawan aku, ni aku ni banyak masalah, padahal sabutingannya. Ya kalo masalahnya ta, masalahnya tu nih sabuting haja ta, masalah kada kawa babini banar ai lagi. Ya kalo masalahnya ta, ya itu amuk jua. Makanya urang digalari urang Datu Amuk jar urang. Itu. Apa amukan pang. Nah, ada urang alim nini, urang beilmu ni banyak masalah, tagal tanang banar sidin. Ya Allah, model kadada masalah napa-napa. Takurihing sidin, makan gancang haja, guring janak haja. Kan? Ya kalo, inya ilmunya ada gitu urang menuntut ilmu, ada saurang nang bungul nini kada menuntut ilmu, sabuting haja masalah ya tu kada taguring samalaman. Nah, kilip-kilip samalaman kada taguring. An, makan kada karuan, urang baparak sarik. Nah, ini. Nah, jadi jangan-jangan urang nang beilmu jua. Makanya Tuhan di dalam Quran tu manakuni, "Hal yastawil ladzina ya'lam, hal yastawil ladzina la ya'lamu, hal yastawil ladzina ya'lamuna wa la ya'lamun?" Ya kah? Samakah urang nang kada beilmu lawan beilmu? Jawabannya pasti kada sama. Ya kalo? Ya kalo? Wal waqaru, ya kah? Nah, mun urang jahil ni, ya kalo, mun urang jahil, ya kalo, itu sama lawan kada pintar, ya kalo? Sedangkan pintar siapa? Wa nafuzul hukmi, dan memberlakukan hukum alal muluki, atas segala raja, ya kalo? Inya kawa memutusakan, coba lihati. Ayo kalo, jadi ada pejabat datang, ada pemerintah datang, kayapa hukumnya ini, kayapa hukumnya ini, di sidin, ah, nah, hanyar ta. Ya kalo, diberlakuakan dah. Kan jaka kada si ulama nang memutusakan, urang nang beilmu nang memutusakan kada tahu, ya kalo kada tahu. Makanya nang kawa memberlakukan hukum atas segala pejabat dan raja-raja semunyaan itu, atau urang pengaruhnya presiden semunyaan itu adalah ulama. Ya kalo ulama itu, iya, jar urang wahini MOI. Nah, atau disebut dengan MOI. Ya kalo ta? MOI jar urang. MUI, nah, Majelis Ulama Indonesia, ka situ pemerintah ta. Mun masalah ugamanya tuh, masalah agamanya tuh ka situnya pemerintah ta. Maka apa, tanggung bila sudah anu tuh mengeluarkan apa ngarannya, fatwa, ya kalo, fatwa MUI, wajib ya kalo nang seluruhnya itu taat lawan apa, lawan MUI itu tadi. Jaka puasaan isuk, ya kalo, ayu jangan dikakarasi lagi mun sudah umpat, ya kalo, umpat MUI aja sudah. Jangan ka MUI sudah. Heeh, umpat MUI aja sudah. Jadi jar urang puasaan isuk, iyo ja isuk kita asal keputusan fatwa MUI itu, ya kalo, sudah sidang isbat saraba macamnya diputuskan isuk kita puasa Ramadan karena jatuh hilal di ufuk haji. Kan hilal jatuh di ufuk, ya kalo. Hilal. Haji siapa tahu jua. Nah, itu. Nah, jadi napa bila sudah diputusakan tuh, ayo umpat aja sudah. Nah, itu. Alal muluki, ya kalo, atas segala raja. Waluzumil ihtiram, dan mewajibakan napa, ihtiram, dihormati, fittiba'i, pada tiba, artinya secara normal lah, jar bahasa kita tuh tiba tuh, ya kalo. Nah, itu. Kan, ya kalo, bila urang beilmu pasti itu dihormati urang. Normal, ya kalo, jangankan itu pajabat haja ta, bupati haja datang, wo, ya kalo, nah, bukakan lawang, satpamnya, siapa? Ya, Gih. Oh, itulah. Ah, itu nol sabab napa? Sabab bajabatan. Ilmunya tertinggi. Ya kalo? Nah, duduk, nah, balain jua duduknya tah. Nah, itu, bah. Hatta anna aghbiya'a, ya kalo, sehingga sampai jar bahasa kita bahwa aghbiya'a itu nang jar bahasa kita ini napa yo? Ghobiyun itu satu kaum nang mereka itu dikenal, jar bahasa kita tuh urang nang pangarasan lah, orang-orang nang pangarasan dah. At-tarka itu apa ngarannya, maninggalakan. Wa ajlafa, napa, wa ajlafal arabi, dan orang-orang nang bagana nang di gunung, nang kada tahu-tahu di kota nih lah, jar bahasa kita tuh nang manggembala kambing apa saraba macamnya tah. Yusadifuna tiba'ahum, mereka itu mensesuaikan akan tiba'ahum. Apa ngarannya tiba'ahum jar bahasa kita? Ai, tadi kenormalan mereka bima majbulatun alat tauqiri, dan dikerasi atas menghormati li syuyukhihim, bagi guru-guru mereka, ya kalo. Ah, nita. Ayu jua bubuhan nang kaya gunung, buhan darat tu nya hormat banar lawan tu bila nang mandangar tuan guru, bo, nya hormat. Mandangar nang bailmu, no, takzim banar, hormat banar. Nah, itu tuh. Sampai-sampai urang nang kaya itu tah, nang di pagunungan-pagunungan tuh, pagunungan-pagunungan tuh, mandangar urang alim, mandangar urang manuntut ilmu, nang di darat-darat, ya Allah, inya hormat banar inya. Ah, nintu. Li ikhtisasihim, karena meistimewakan mereka, bimazidin ilmin mustafadin, dengan kelebihan ilmu nang diambil, minat tajarrubati, ya lah, daripada nang sudah ada dicoba lah. Balil bahimatu, bahkan nah binatang, bitab'iha, dengan tabiatnya, dengan kenormalannya jua lah, itu napa, tauqirul insan, mamuliaakan manusia, li syu'uriha, karena marasanya, ya kalo. Ah, itu binatang haja tuh. Ya kalo, inya kawa menghormati, bahasa kita tuh menghormati manusia tuh. Karena inya merasa kaya kucing tuh, coba ikam. Ya kalo, mun dibari makani kucing tuh, ya kalo. Nah, tahu ini nih, tuannya nih kada panyarikan. Ya kalo, nang ampun rumah nih kada panyarikan, kada pamukulan, kada paapaan tuh. Misalnya adalah bahari kita umpani tarus, nya nah, hakunnya baparak ta. Baparak, inya marasa ini bagus nih. Ujar nang binatang tadi kan baulit apa saraba. Nah, itu. Nah, itu ya kalo lah. Nah, itu. Nah, sampai nang kaya itu, bitamyizil insani bikamalin muzawijin li darajatiha, ya kalo, dengan membedaakan apa manusia dengan kesempurnaan nang meliwati bagi derajatnya, ya kah? Itu. Tahu binatang, ya kalo. Ayu coba ikam bujuran tuh nang kaya urang manyumbalih sapi tuh, ya kalo. Mun urang alim tuh manyumbalih sapi ikam bah, dipusut sidin gin ranai. Ya kalo. Anu, guru Kamal ai dipusut sidin ranai. Lamun sudah nang panyumbalahin cuma kada alim tagalnya. Nah, inya dikaluarakan parang gin sudah, wah, bukanya. Mun urang alim sakali pusut saja nah, ranai nang kaya burak. Eh, sini ada ilmunya, jinak jadinya. Ya kalo. Amun kita tuh lain tuh, mun ada si ilmunya tuh kada ka sapi lagi. Ka bibinian nah. Wah, pusut sidin ja ranai ja. Wah, iya nih. Nah, jadi lah sampai binatang-binatang tuh mamuliaakan, ya kalo. Nah, itu. Nah, nang urang-urang di pagunungan, di desa-desa tuh han mamuliaakan. Bila datang, ya Allah, disambut urang. Ya kalo, itu han luar biasa tah. Hadhihi fadilatul ilmi, bermula ini adalah keistimewaan ilmu mutlakan, jar sidin, semata-mata. Summa takhtaliful ulum, kemudian bersalahan segala ilmu, kama sayati, sebagaimana selagi akan datang, bayanuhu, liwal keterangannya, wa kama sayati, wa tatafawutun kah? Itu la muhalata fadailiha bitafawutiha. Itu kama sayati, sebagaimana, napa nih? Selagi akan datang oleh keterangannya. Wa tatafawutun lah, dan bersalah-salahan pulang, ya Allah. Itu la muhalata, tidak, apa ngarannya, apa ngarannya, apa muhalah itu ya? Tidak mustahil lah, fadailiha, bagi fadailiha, segala keistimewaannya ulum tadi lah, ilmu tadi, bitawafutiha, bitafawutiha, dengan segala ngarannya, ngarannya ai macam-macam nih lah. Terus jelah. Wa amma fadilatul ilmi, adapun fadilah keistimewaan orang, wa amma fadilatut ta'lim, dan adapun fadilah ta'lim lah, itu nang malajari nih, wa ta'allum, dan belajar, fa zahirun, itu maka sudah nampak, mimma dzakarna, daripada nang sesuatu yang setelah kami sebutkan akan dia. Fa innal ilma, maka sesungguhnya ilmu, idza kana, apabila adalah, afdalul umur, sepaling afdal segala perkara, kana ta'allumuhu talaban lil afdali, kana ta'limuhu ifadatan lil afdal, ya kah? Ya kah? Itu adalah menuntutnya itu, napa, ta'allumuhu, belajarnya itu, talaban, menuntut, lil afdal, bagi afdal jua. Artinya ilmu itu afdal, maka menuntutnya itu pun afdal. Mencari ilmu itu afdal, kan, ya lah. Fakana ta'limuhu, maka adalah taklimnya itu ifadatan lil afdali, itu memberi faidah bagi afdal jua sama. Wa bayanuhu anna maqasidal khalqi majmu'atun fid dunya wa dunya, ya kah, fid dini wa dunya. Dan bermula keterangannya, anna maqasidal khalqi, bahwa tujuan-tujuan makhluk ini majmu'atun, itu dikumpulakan, fid dini, di dalam ugama, wa dunya, dan dunia. Wala nizama lid dini illa binizamid dunya, dan tidak tersusun bagi agama kecuali dengan susunan dunia. Artinya tiada bantuan bagi, ya kalo, bagi agama melainkan dengan bantuan dunia. Ya bahasa kita tuh nizam lah. Nah, napa? Fa innad dunya mazra'atun lil akhirah. Nah, rasanya ya kalo, artinya agama ini kada badiri jua tanpa inya itu harus tasusun rapi bagus ya kalo, itu musti inya lawan dunia jua. Bujur kada? Lawan dunia. Ai, kita baadaan misalnya, mumpun maaf, misalnya malam Salasa, malam Ahad itu kada nang langsung nasinya masak, nasi masak itu, iwaknya masak, nasinya itu langsung turun di atas langit pang. Kada, kada. Kalau kita makan, kita ini tahu makan aja pang. Ya kalo, tahu makan aja. Bila itu tahu makan, kada tahu. Ya kalo, kada nang ibaratnya nasi itu nang misalnya kita menyediakan 100 piring itu nang tak turunannya di langit. Ada nasi itu kada. Musti napa, bantuan dunia jua, ya kalo, wasilahnya lawan dunia, perantaraannya lawan dunia jua. Kada kawa agama itu lamun kada ada wasilah dunia, kada kawa. Ya kalo, bah musti ya kita, ya kalo, bahasa kita tuh ada lah, apa ngarannya itu di bahasa kita tuh, ya kaya donatur, ya kalo, kaya apa ngarannya, nang kaya hadiah, hadiah itu supaya agama itu jalannya. Ayo, ayo coba lihat gawian kita tuh. Tumatan imbah jam 5 datang, kasihan siapa nang sungsung lah. Jam 5 sampai Isya jam 9, berapa jam tuh? Berapa jam? Ah? Berapa jam? 3 jam lah, 5, 6, 7, 8, jam 9-an, jam 8 lah, 3 jam. 3 jam baibadat lawan Allah Ta'ala. Uma ya Allah, lapar jua ikam parut. Heeh. Apalagi balum sampat makan misalnya, apalagi patuh makan pulang nih. Kan jadi musti ya, ya kalo, diadaakan supaya, ya kalo, nah itu. Lamun misalnya kada makanan aja di situ ja. Mana baibadat 3 jam pulang, kada diberi makan nih, banyu sebuting-buting pulang kada ada nang disurung-surung misalnya. Nah, bahaya. Mun ini alhamdulillah berkat ya kalo kita wasilahnya tuh. Ya kalo ada, nah itu, nah hadiah-hadiah bubuhan pian bulanan itu nah digunakan kan sebahagian sampai ka makanan, ya kalo, ka pambangunan, apa saraba macamnya tuh. Jadi bajalan, bajalan urusan agama tuh bajalan jadinya. Kaya nang kopi nang ada-ada nih, ya kalo nih ada, kalau gitu kopi, ya kalo nih ada nih contohnya aja nih. Ya kalo, sup maminum, ay, nyaman leh ja. Ih, nyata aja pang. Ulahan anu kan, Lukman. Ya kalo, oh, nyaman leh ja, ya kalo. Wah ja. Mantap kopinya nah ya. Ah, nintu. Kada tikas itu haja ya kalo, artinya kanapa sampai nyaman itu supaya urang betah mangaji, kada mangantuk pulang ya lo, dan pulang banyak ai istilahnya tu kan nang ibarat kaya kalabihannya, kaistimewaannya tuh. Urang minum kopi kan ada sedikit ada rasa kopi di tenggorokan, malaikat kan memintakan ampun ya kalo lawan Allah Ta'ala. Sedikit saja rasa kopi ada di tenggorokan kita itu malaikat memintakan ampun lawan Allah Ta'ala. Amun sedikit tuh apalagi banyak. Cuma jangan sebanyak-banyak jua. Kalau pina kada taguring, lawan bisa mahir kena. Artinya mah nih bekumat masih bila minum kopi. Ya kalo, jadi sedikit aja kada apa-apa. Nah, nintu. Nah, kopi ya kalo itu sebagian mangantuk saraba macamnya nih lah kalabihan urang mangopi nih. Nah, disurungi kopi tadi, loh, ya Allah, wasilahnya itu lawan dunia kada. Nah, dapat di mana kopi tadi? Mun kada manukar. Sebuting lah, manukar dapat di mana pulang mun kada lawan duit? Duitnya pulang dapat di mana pulang? Kaya itu kalo. Nah, itu wasilah-wasilah aja jadi ngarannya. Jar ulun jar mancuntan jar di pasar aja nah, iya am tu. Wasilah. Jadi manukar lah, manukar lawan duit, duitnya pang. Iya nah hasil kita hadiah-hadiah bulanan apa saraba macamnya taminum kita, alhamdulillah. Ada nang misalnya urang nang sugih, ada urang nang baduit ya kalo, nang pamurah ya kalo, nah itu maadaakan saraba macamnya, ya alhamdulillah kaya pulsa listrik majelis nih, bukan kada gagampangan ikam, tahu maka rasa ikam. Alhamdulillah ya kalo, ada urang-urang nang pamurah ya kalo, nang maisiakan bila habis, pokoknya isiakan ha kada papa, han untung banar kalo kita. Menggunakan listriknya pulang kada babatas pulang. Kan luar biasa, kan dunia jua kalo tah. Nah, itu tadi. Makanya fa innad dunya mazra'atul lil akhirah. Maka sesungguhnya dunia itu tampat sawah ladang akhirat. Jadi jadikanlah dunia bubuhan kita nih. Ya kalo napa ada beisian itu jadiakan sagan akhirat. Banyak beisian ayam, sumbalih ayamnya. Ya kalo, ranakakan pulang. Nah, halus-halusnya tuh ya kalo. Ya kalo. Sagan apa ikam manyumbalih? Sagan manyadiakan majelis. Oh, nyaman makan ayam terus. Kasian aja pang, hintalo katiya hintalo. Tiap minggu hintalo katiya hintalo jelai. Ya, nah, kaya itu kalo, bisi ayam banyak, kena yang kaya model maling jua, ya kalo, mancuntan ayam. Tuh nah, cuntan ayam. Nang dicuntan itu umanya, anaknya ditinggal. Nah, itu cuma maling ininya dasar pintar, maling pintar ini ngalih kam. Ya kalo, ditinggalinya surat. Gitu. Jadi imbah tak besukan mambukai nang ampun hayam ni, namanya maling cuntan umanya, anaknya ditinggal, ada surat. Assalamualaikum. Oh, iya. Ulun tinggal anaknya, karena bila sudah ganal ulun ambil pulang ya. Tulisannya di kertas paling gitu. An ya kalo. Nah, jadi maksud ulun jadi diingatakan nih lah. Nah, jangan jadiakan dunia kita ya kalo itu sagan akhirat itu. Baisian dunia, fasilitas apa haja, kandaraan, motor, itu dijadiakan sagan akhirat karena dipersaksikan di kaina, dipertanyakan nikmat-nikmat nang ada di apa ngarannya, nang diberi oleh Allah Taala kawadah kita itu. Itu dipertanyakan. Itu kaya baisian misalnya sepeda motor, ya kalo pakai nang paling bagus motor tadi. Napa? Supaya napa? Supaya nyaman mengaji. Jangan mamakai nang sepeda motor nang tahun 70-an misalnya. Padahal ada haja bakandaraan nang bagus, pakai nang 70-an, manyalingarnya haja gin sejam. Ya kalo manyalingar tu nah, sejam mangujaknya nintu. Mau, dut, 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 ya nah, ya pulang. Tadi buka, bensinnya habis. Ya kalo, tak, sampai ke majelis, urang sudah tuntungan. Ya kalo aur itu haja kan bagus kalau nang ya fasilitas nang paling bagus, nang paling nyaman, nang paling baik supaya nyaman kita kawa baibadat lawan Allah Taala. Nah, kaya itu tuh urang. Ini ada nang bagus jua istilah, nah nintu tah. Itu harinya hujan sing labatan, handak mangaji kada kawa, ulur mutur. Bisian mutur bisa ulur aja, taduhakan dulu ja. Napa ditaduhakan? Makan, ya kalo. Nah, kada kahujanan nah. Orang badangdut haja paraiannya nah. Ya, nah, kita bisian motor nah. Sampai parkir ai lagi nah. Mangaji kawa nang bisian sepeda motor. Jas hujan, ai, ya kalo? Ada kan di bawah lapak jas hujan. Ini bilang sepeda motor 10 buah, ya itu kada bisa jas hujan. Jadi jas hujan tak, nah, apa jas hujan? Nah, jadi nyaman kaya itu nah. Jadi fasilitas dunia itu dijadiakan akhirat. Cari nang paling nyaman supaya, paling bagus supaya kita nyaman baibadat. Itu tujuannya sagan nyaman baibadat itu haja tah. Jaka nukar kitab ya kalo, ada baduit, jangan nang murah nukar. Nang kada kawa dilihat sama sekali, nang tarait-rait hurufnya. Jangan banar melihat ya kalo, cari nang bagus kitab tadi, karena supaya nyaman membaca. Mun sudah kaya aku membaca kitab nang kaya itu nah, kuning-kuning kaya, wah, kada kawa lagi aku membaca. Ngalih banar. Bilang kuning barataan sudah. Jadi ingatakan fasilitas nang paling bagus lah. Nah, itulah sabab nang sagan mazra'atul lil wahiyal alatul muwassilatu ilallah azza wa jalla. Dan bermula ia, ia dunia itu alat nang manyampaiakan ilallah kepada Allah azza wa jalla, liman ittakhadhaha, bagi urang nang maambil akan dia alatan alatnya itu tadi, wa manzilan, dan tempatnya tadi. La liman yattakhidhu mustaqirran, ya kalo. Tidak bagi orang nang yattakhidhu, menjadikan ia akan dia itu mustaqirran, balalawasan, aw watnan, dan batampat tinggal di dunia, kada. Jadi dunia tadi sagan tampat samantara banar, kasinggahan haja, ujar Imam Ghazali. Jadi alat nang manyampaiakan lawan Allah Ta'ala itu diambil, ya, liman ittakhadha alatan, bagi urang nang, apa ngarannya, maambil ia akan dia, ya kalo, itu alatan dijadiakan alat, wa manzilan, dan tempat, ya kalo, samantara itu. Nah, jadi al dunia nih artinya dijadiakan sagan kita manyampaiakan lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tuh bisian dunia nih. Nah, itu jangan disimpan, jangan, ya kalo, diulur-ulur, diulur-ulur, ya kalo, diulur-ulur, jangan disimpan-simpan, jangan, ini mun disimpan, bah, itu inya kita kada lawas mamakai, napa hanya haja itu mun nang disimpan, nah, sesuatu nang itu, ya kalo, kada dijadiakan sagan manyampaiakan dunia ini lawan Allah Ta'ala. Mun sagan nang saurang haja disimpan di rumah, kada ada harapan, itu diwaris surang kena bila kita kadada, kaina amas nang di rumah, siapa nang mawaris? Anak bini kena, tak, napa ngarannya nang, napa ngarannya sapida mutur nang harat-harat itu, ya kalo, nang mutur, nang bisi mutur nang sing banyakan, siapa nang mawaris? Rumah sing ganalan dua tiga lima buah misalnya, siapa nang mawaris? Oh, bubuhan nang kaluarga kita barataan barabut inya. Ya kalo, bisian tiga anak lalakian, tiga dahulu bagi. Oh, ya kalo, sapardua, sapardua, sapardua. Heeh. Ada anak babinian dua ikung, sapartiga. Ya kalo, ada pulang bini, ya kalo. Nah, itu saparanam atau sapardelapan kena. An pulang. Balum lagi nang lain-lain, balum asabah kena, bisa pambanyaknya dapat. Ya kalo, nang sisanya tuh. Itu apa untung, bila banyak dapat, untung tuh kena tuh asabahnya. Jadi harta-harta kita, dunia-dunia kita nang kita dapat itu, itu kena bila kadada enggit urang. Kita ini samantara banar mamakai. Habis am. Nah, untuk nang samantara nang dipakai ini ti lah dijadiakan dunia ti sagan baibadat. Kita maninggali anak misalnya sing banyakan harta. Saurang maninggal kena dibawanya ka manakah sabini-bininya. Saurang saikungannya babini. Anak makam 10 am babininya. Ya kalo an. Duit siapa nang dibiniakan tu? Duit arwah abah. Ya kalo, nang batinggalan tadi sing banyakan. An, jaka digunakan ka majelis, jaka digunakan kabaikan, nyata itu liwar nyatanya sudah. An. Nya sayang ja, sayang tu ya tadi bila kita mati ka ampih kan disayangi urang am pulang. Nah, itu jadi ingat, mudahan kita lah nah kawa memahami nang kaya ini nah. Ini ujar Imam Ghazali, dunia ini dijadiakan supaya manyampaiakan lawan Allah Ta'ala. Nah, napanya haja itu majelis kada bapanci, aku ada bisian panci di rumah tuh, ulur. Sagan apa ya? Kalau sagan bamasakan kena haulan ya. Nah, ya kalau itu nang dijadiakan di akhirat nih tuh. Cuma jangan dihabisakan panci di rumah, kada aku masak kena. Ulur terus. Nah, itulah. Nah, wallahu alam bisawab. Mudahan kita salamatan lah. Nah, itu mudah-mudahan. Lagu gampangan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman berapa yuk? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu an, anin Nabi alaihi salatu wassalam, ya kah? An Abi Hurairah, daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah ini adalah ngaran sidin Abdurrahman bin Sakhrah, bin Sakhra. Nah, sidin adalah panyayangan banar di kucing sidin. Digelari dengan Abu Hurairah. Ya kah? Abu Hurairah. Nah, itu sidin panyayangan. Cuma mun urang kita nang kakanakan di majelis ini lah, jangan dibawa guring kucingnya lah di dalam majelis. Musti lah dihirainya kena. Dikaluarakan aja, ikam handak bakasih sayang, ayo handak menyayangi, dibari makani, tukarakan makanannya. Maka harat makanannya sardin wahini. Sardin makanannya. Ayamnya han, mun iwak karingnya kada mau. Ah, ni ayam ribet jua lah nanti. Ah, jadi mun handak ikam manyayangi kaya Abu Hurairah, ditukarakan ai makanannya, jangan dibawa guring di majelis misalnya. Kemudian apa? Anin Nabi alaihi salatu wasallam, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taji'ul a'mal, datang oleh segala amal-amal, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jadi amal-amal nih, gawian-gawian kita nih, ya kalau itu datang kena hari kiamat kena. Wah, ini nih kaya puasa, zakat, itu sembahyang tuh datang kena, gawian ibadah-ibadah kita tuh datang kena. Nah, itu litahijja, untuk mahujjah, untuk membahas amal-amal tadi, li sahibiha, bagi ampunnya si amal tadi. Han. Untuk apa ngarannya, memberikan hujah lah, memberikan hujah, ya kalo, bagi ampunnya, ampunnya amal. Wa tasyaffa'a, dan untuk memberikan apa ngarannya, memberikan syafaat. Nah, segala amal tadi. Nah, jadi amal ibadah kita itu kawa memberi syafaat lawan kita, pertolongan kaya lawan kita kena di hari kiamat. Kada gagampangan. Fataqulu, fataji'us shalah, maka datang oleh sumbahyang. Nah, amal kada, ibadat kada. Sembahyang tadi datang kena di hari kiamat. Wa taqulu, dan ia berkata, ya Rabbi, wahai Tuhan, ana shalah, ulun ni sumbahyang. Nah, datang tu. Mun kada sembahyang di napa? Hah, handak minta syafaat ke mana? Bah, kada kawa. Ana shalah, ulun sembahyang. Fa yaqulullahu ta'ala, maka berkata oleh Allah Ta'ala, innaka ala khairin, sesungguhnya engkau atas kebaikan. Ikam ni bagus saja. Fataji'u, maka datang pulang, as-sadaqatu, oleh sadaqah pulang. Ah, nya rajin basadakah di dunia, hadiah bahadiah, bari mambari, datangnya kena di hari kiamat. Ah, coba mun urang nang kada biasa mambari seumuran di dunia, ya Allah, kada kawa, kada kawa handak mambari syafaat tu kada kawa, handak malawanakan saurang tu haja kada kawa, handak manyalamatakan kita haja kada kawa. Han, itu ada sadakah beisian, han, barang basadakah. Sagan maulid misalnya, di lima dus, sadang haja. Saikung kali lima, kada salah dus lah. Kan kaya itu lah. Anu ada itu ya, kalau itu kaina nang datang di hari kiamat itu. Mun nang pamalar ikam, bah, itu gin anti haramun ala kulli bakhilin, ala kulli bakhilin, engkau haram wahai surga dimasuki urang-urang nang pamalar, kada mau masuk surga, kada masuk surga. Nah, itu. Ya Rabb, wahai Tuhan, fataqulu, maka berkata sedekah, ya Rabb, wahai Tuhanku, ana sadaqah, ulun ni sadaqah. Fayaqulullahu ta'ala, innaka ala khairin, ikam, sesungguhnya engkau ni atas kebaikan. Fayaji'u siyam, maka datang pulang siam. Nah, ini iwak siam kah, lain kah? Warnya puasa, lain iwak siam nah nang datang lah. Ini lawas banar kada makan iwak siam nah. Yes, ya kalau siam, siam jamur sehari itu pakai cacapan, ya Allah. Taliyuk. Ya lah, iya buhan majelis ini jangan uyuk. Hintalu, hintalu, ayam hintalu, ayam hintalu, ayam hintalu, itu Upin Ipin ninta. Ya lah, sekali-kali pang iwak karing. Di pasar nah iwak karing nukar. Nang manginang, iwak karing manginang ninta. Randam ka banyu, wah, supaya jangan masin, banyu napa ngarannya? Itu vaksin nah nang ninta. Sanga, bu anu, disanga, ulahakan cacapannya. Ya kalau bawang dibanam, ya kada makruh mun sudah dibanam, disanga kada makruh, nang makruh tu nang mantah dimakan, kada ada sabab napa-napa, kada hajat napa-napa, makruh hukumnya. Lamun dibanam bawang tadi, oh itu hukumnya nyaman. Baunya nyaman. Ah, muntung kada babau itu bila nang kaya itu. Di apa ngarannya? Dibanam, ma ya Allah. Lombok, nang sadang guru kama itu lima bigi sadang. Mun tapadas lagi 10 bigi. Lawan asam kamal. Nah, ini nang bahari aja, uyah, uyah, Royco, ya kala. Ya kala. Nah, masya Allah. Banyunya pulang banyu, barang am banyu dingin kah banyu apa dibuat ya kala. Iwak karing cacapakan ai lagi. Ya Allah, sigar ikam. Mengisahkan aja nih, ini taliur nah. Nah, itu mudahan balum tarasani lagi han. Wah, ya Allah, han nyaman pada nang anu ikam sigar ninta. Nah, nintulah. Tahu diulahkan acan guru Kamal ai, nyaman tak? Acan dicacap. Kada paling kalau palir. Kades lah. Nah, itu kaya itu tu lah. Wah, zaman mensyukuri nikmat Tuhan taganya lah. Supaya jangan amuk nafsu kita, sigar jadinya beribadat, mau bebacaan lancar ai lagi. Ya sidin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. Wala haula wala quwwata. Napa guru? Ya. Kapadasan aku di sini. Naon dulu, iwak karing, jamur sehari sama siam. Nyaman banar. Insya Allah bapadahan mamanya dulu lah. Ya Rabb, anna siyam, fayaqulullahu ta'ala, ji'tum ala khairin, bubuhan ikam datang atas kebaikan. Summa yaji'ul Islam, kemudian datang Islam nih, fayaqulul Islam, maka berkata ngaran Islam tadi, wa antas salam, engkau ini adalah maha salam, ya kala. Fayaqulullahu ta'ala, ji'ta ala khairin, ikam jarnya Allah Ta'ala atas kebaikan, wa bika akhadha, nah, wa akhidhulah, dengan engkau aku mengambil, wa bika a'ta, wa bika u'ti, dan dengan engkau aku memberi, ya. In wa innama, hanya saja. Yaqulu dzalika, berkata nang demikian itu, li'annal Islam, karena sesungguhnya Islam itu jami'un hadzihil khisali kulliha, yaitu nang mengumpul ini perkara keseluruhannya, ya kala. Nah, itu jar Allah Ta'ala, ikam ini jar Allah Ta'ala Islam ai nah. Artinya napa? Aku ambil dan aku bariakan. Nah, itu jar bahasa ikam dibariakan lawan umat, ya kala. Nah, itu. Nah, ikam ini kanapa jadi Allah Ta'ala baucap nang kaya itu? Karena Islam itu adalah mengumpul, ya kala. Karena rukun Islam sembahyang, apalagi puasa, zakat, bahaji, itu. Nah, habis sudah lah. Nah, itu. Kemudian sananiyah ngaran nau'un akhar. Wa ruwiya anna Isa alaihi salam. Nah, ini kan insya Allah kan datang kisahnya terpanjang. Kisah Nabi Isa, ya kala. Nah, kisah urang baadu gara-gara tukang gunting nih, ya kala. Nah, tukang gunting. Jadi buhan kampung baadu. Itu artinya, oh, Nabi Isa doakan tuh. si tukang gunting tu nah, inya asa, kami asa kada nyaman nya tu, bilang mahahaur haja jar bahasa kita tuh, mahahaur haja. Nah, dia kalo dia didoakan supaya dimakan ular, dipatuk ular, ternyata kada dipatuk ular. Maka sudah diturunakan ular tadi, han itu karena napa? Ada tak? Itu karena berkat sedekah kaina, insyaallah. Nah, itu wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. واعف عنا يا كريم، ارحمنا، تقضي حاجاتنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.